السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors mes chers candidats، يعني راح نسيي كيفاش نعاود هذوك les vidéos كامل اللي درتهم parce que شوية ماهمش واضحين. En même temps حبيت ندير لكم les comptes rendus objectifs تاع les baccalauréats، les bacs اللي فاتوا، باش هكذا تديو تكتسبوا مليح خبره. وهذا الفيديو يعني راح ندير compte rendu critique فيه، parce que كاينه تلميذه سلمى، سلمى درتو لك على جالك، باش وعلى جال بزاف تلاميذ اللي طلبوا لي compte rendu critique. راح نوري لكم مليح كيفاش رايحين تخدموا compte rendu objectif. اللي intéressé بال compte rendu objectif يسمع ال compte rendu objectif ويحبس، اللي ماهوش intéressé بال compte rendu، اللي intéressé بال compte rendu critique يكمل معنا حتى الاخر. Alors رايحين نشوفوا، premièrement رايحين نقراو le texte تاعنا مليح. Alors تبعوا معايا مليح، نشوفوا كيفاش نوضحوا الكاميرا. Alors هنايا: Les nationalistes algériens connaissent le risque de se trouver face à face avec la formidable machine de guerre française. Très vite, ils prennent conscience du nécessaire élargissement de leur audience au niveau international. La lutte armée se double donc d'une action politique et diplomatique. L'objectif est de sensibiliser l'opinion publique mondiale à la cause indépendantiste algérienne, intéresser les gouvernements étrangers, mobiliser les instances internationales telles que l'ONU ou la Croix-Rouge. Cette internationalisation voulue par le FLN permettra de trouver un appui matériel, livraison d'armes surtout en provenance des pays de l'Est, et un soutien moral, pression sur la France à propos de sa politique algérienne. Dès le début, bon, Dès le début du conflit en janvier 1955, la Ligue arabe attire l'attention du Conseil de sécurité de l'ONU sur la gravité de la situation en Algérie. La conférence des non-alignés de Bandung en avril 1955 entend les communications des responsables algériens. En septembre de cette année, pour la première fois, l'ONU inscrit le problème des événements d'Algérie à son ordre du jour. En juillet 1956, l'Union générale des travailleurs algériens se voit reconnue par la Confédération internationale des syndicats libres. Dans le même temps, l'Union générale des étudiants musulmans algériens participe activement à différents rassemblements mondiaux culturels et développe une intense propagande. Le congrès du Soummam en août 1956 détermine de la sorte l'action internationale du FLN. Sur le plan extérieur, rechercher le maximum de soutien matériel, moraux et psychologique provoqué chez les gouvernements du congrès de Bandung. Bon، Bandung هذه راني نقرا فيها بال parce que هي هكذا باندونغ، mais انا شفتها في الانترنت هذا نبدل، c'est Bandung. En plus de l'intervention de l'ONU, des pressions diplomatiques sur la France. Bon, deux événements accélèrent et élargissent l'internationalisation du conflit algérien. Le détournement de l'avion des responsables du FLN le 22 octobre 1956, le bombardement français du village tunisien de Sakiet Sidi Youssef le 8 février 1958. À la veille de la chute de la 4ème République, la France se trouve mise en accusation à l'ONU. Bon, Benjamin Stora, Histoire de la guerre d'Algérie 1954-62, édition La Découverte de Paris 1993. Bon، هذا le texte يعني تكونوا نتوما قريتوه وخلصتوه وخلاص. واش يقعد لكم زعما هنا؟ كيما قلت لكم، تكونوا déjà هذو كل فراغات هذو ملأتوهم بال vous avez numéroté يعني les vides هذو، كل vide هو paragraphe. قلنا le chapeau هذاك اللي مكتوب différemment هذاك ماهوش paragraphe، ما تغلطوش فيه. واذا كان عندك فراغ وربع phrase هكذا، هذا يتسمى ثاني paragraphe. رايحين ندورو على هذا l'écrivain اللي عنده le nom، le prénom، le غير sauf يعني quelques هكذا écrivains كيما فولتير كيما هكذا، يسمى يعطوا لهم اسم واحد parce que معروف. معروفين بزاف. عندنا كي يكون عندكم كيما هذا مكتوب هكذا، عرفوا باللي ولا entre parenthèses ولا هذا c'est le livre تاعهم، puisque هنا عندنا غير السنه تاع l'édition alors وعندنا l'édition، alors هذا كتاب تاع هذا، اذا واسمو écrivain. اذا مادام هذا كتب على l'histoire، اذا هذا l'écrivain هو historien، يعني parce que علاش l'historien هو ثاني écrivain، برك هذا l'historien يكتب على l'histoire، c'est pour ça واسمو historien. تفكروا مليح كي تكون عندكم فقط السنه هنايا، يعني هذا écrivain يعني historien aussi. Bon، راح نشوفوا هنايا titre ما عنديش. نبدا انايا مادام انا قريت وجاوبت على الاسئله، كاين زوج طرق. Bon، انا قبل نعرف لكم واش هو le compte rendu، pardon. Alors راح كيما قلت لكم نشرح لكم. Bon، le compte rendu objectif هو ملخص يعني، ولكن يعني بطريقه واحده اخرى. فيه l'accroche، هو ال plan تاعو فيه l'accroche et le résumé. حنا وقت فات كنا نديرو فيه la conclusion، بصح راكم تعرفوا les mises à jour ما فهمناش. المهم ولا هذا ال compte rendu ما عندوش conclusion، ولكن تقدر دير له conclusion objective facultative، يعني اختياريه، خاتمه لا تحتوي على الراي تاعك وهي اختياريه، ماهيش راح ينقص لك عليها مستحيل. اذا كانت juste ومليحه وباهيه وزادت يعني من الوسمو تاع النص تاعك، jamais راح ينقص لك. Bon، راح نشوفو compte rendu critique، كيف كيف عنده l'accroche، عنده le résumé normal عادي كيما هذا. برك هنا tu peux introduire في le compte rendu تاعك une conclusion subjective، يعني فيها راح تعطي حتى الراي تاعك اللي خصك نتايا، ولا introduire un paragraphe critique، يعني راح تمد le critique تاعك. راني نقول le critique، جماعه بزاف بالك يقول لك la critique راهي غلطت. Non، le critique هو العمل النقدي، la critique هي النقد. Donc راح تحط نتايا le paragraphe critique تاعك. واش راح دير فيه؟ تكريتيكي soit le style تاعو، يعني مش تكريتيكي تقول له ماهوش مليح، mais رايح تقول له يعني تيفالويه، يعني راح تدير évaluation، يعني تقييم لهذاك واسمو على حسب يعني الكلمات اللي عندك نتايا والكلمات اللي عنده هو. Alors حنا رايحين نديرو le compte rendu objectif. حنا قرينا النص تاعنا. عندكم زوج طرق باش ديروا le compte rendu objectif: soit راح نتبعوا le questionnaire تاعكم وراح تجاوبوا، ومن بعد راح تحطوا le compte rendu على حسب selon هذيك les questions posées، parce que هذوك les questions posées elles sont déjà à l'origine posées de manière que l'élève يقدر يدير بهم ملخص، يقدر يدير بهم un résumé. Mais انا ما نحبذش هذه الطريقه. علاش؟ Parce que هذوك les questions اللي تبوزاو التلاميذ يغلطوا فيهم، يحط له الاجوبه هذوك الغالطين ويدي ما يديش مليح. حاجه واحده اخرى، يقدر يعتمد بالذات على هذوك les questions، ولكن يهز les mots clés اللي راهم في les questions ويجي لهنا للنص، يعني بدون جواب، يهز برك les mots clés وين يعني مفاتيح هذوك الكلمات المفتاحيه. وين راح يلقى هذوك الكلمات المفتاحيه؟ يروح ويهز الفكره كيما راهي. وراني ما راني متاكده باللي كي تحطها كيما راهي ماهوش راح ينقص لك. هو واش يحوس لك la reformulation؟ ماشي يحوس تريفورمولي la phrase، يحوس كيفاش تريفورميل، كيفاش تلصقها، كيفاش تزيد les articulateurs، كيفاش تزيد الكلمات، mais مش تروح تكسرها مره بال niveau نتاعك. راني نعرف انا ال niveau تاع الاساتذه وراهم يعني باعتذاراتي، يعني ما نحبوش نكيسو الناس يعني، ولكن كيفاش التلميذ يعني يقدر يديرها؟ ما يقدرش، مستحيل يقدر يسقمها. خليها كيما راهي ولصقها بطريقه جميله هكذاك مليح. Donc وشي حاجه ثانيه واحده اخرى، قلنا صافي تهز بالكلمات المفتاحيه، ولا طريقه واحده اخرى يعني تقدر تهز رؤوس. Les débuts des paragraphes. Chaque début de paragraphe exprime une idée essentielle. يعني راح تهز الافكار كيما راهم، surtout كي يكون هكذا texte كيما هذا سهل، يعني informatif، ما عنده حتى، شوفوا هنا ما استعمل les modalisateurs، ما استعمل les adjectifs، يعني ذوك اللي يبينوا باللي هذاك ال colonisateur français كان يعني atroce، كان ماشي atroce، يعني كان brutal، كان ما بين والو، ما بينش الجانب السلبي ولا جانب ايجابي ولا حتى حاجه، هو راه يعطينا في معلومات وفقط. Donc هنا نزيد نشوف من تحت هنايا، est-ce que هذه la date هذه ولا est-ce que كاينه date هنايا؟ الشهر ما كانش الشهر، parce que علاش؟ كي نلقاو، pardon، parce que علاش؟ باش نشوفوا la visée communicative تاعنا، est-ce que commémorer، نشوفوا les événements اللي هضر عليهم. اوت هنايا ما عندناش، اوت هنايا ما كانش، صافي هنا ماشي commémorer، هنا seulement informer. هاو شوفوا les dates، يمدلنا les informations، ما مدلناش يعني نقولوا statistiques ولا باش نقولوا باللي expliquer، parce que كي يكثروا الارقام بزاف والاحصائيات هنا تولي expliquer. Bon، هنايا صافي خلاص فهمنا واش هو le thème تاعنا. Le thème تاعنا هو يهضر على شوفوا دائما مع الاخير ثاني راكم تقدروا تفهموا le thème. Des fois في بعض النصوص ملخص وكل يمده لكم هنايا، alors insistez aussi على هذا. شوفوا هنايا deux événements، نحبسوا كيفاش le thème نلقاوه، نشوفوا الكلمات اللي يتعاودوا هنايا، ونشوفوا aussi في les questions، pardon، وشي هما الاشياء اللي تتعاود. Élargissement de l'audience، شوفوا هنايا élargir leur audience. صافي هنايا دائما نعاودوا نفس، نكرروا نفس الكلمات. شوفوا but de l'élargissement de l'audience، يعني هنايا دائما، pardon، صافي هنا دائما رانا نهضروا على l'audience. ها هو l'audience، l'audience وراهي، ها conséquences de l'élargissement، يعني التوسيع. خلاص رانا فهمنا بلي راه يعاود غير على هاد ال pardon، على l'audience، l'élargissement de l'audience، يعني توسيع الجماعة، وماشي الجماعة، توسيع الصدى، كي شغل توسيع الصدى على المستوى الدولي تاع القضية الجزائرية. Bon، رايحين نبداو هنايا. انا راني دايرة في مقترحات يعني هكذا كيف، بصح نتوما حفظوا برك هذو، ما تكثروش بزاف، خيروا هذو برك وخلاص. وباش نقول لكم يعني كل نص وعنده الاخر تاعو، كل نص والطريقة تاعو. La séquence الاولى طريقتها زي la séquence الثانيه، تقدر تهز نفس الطريقة ولكن يتبدلوا واحد الحوايج، تقول on a introduit dans le texte des témoignages ولا ماشي كيف كيف، ماهوش كيف كيف طبق الاصل. ماشي كيما جماعة يقول استاذه ديري لنا standard. لا، standard علاه راكم تديو نص عليه؟ Parce que كي عشيتو standard standardisé حاجة سهله، رايحين تديو نقطة ضعيفه. Donc رايحين نشوفوا هنايا، رايحين نقولوا texte تاعنا ما عندوش titre، كان عنده titre نقولوا le texte présent prend comme titre وتحطوا le titre. ما عندوش titre تقولوا le texte présent est sans titre. ها ورا يعني الطريقه، هذيك الطريقه. ها ورا شوفوا، ها اذا عندنا titre نقولوا le texte présent prend comme titre وتحطوا le titre تاعكم بين. اذا ما عندكمش titre تقول le texte présent n'a pas un titre ولا le texte présent est sans titre. Rédigé par، مكتوب من طرف، وها l'auteur تاعنا ها بنجامين ستورا. تقدروا تقولوا par l'historien، parce que على بالكم بلي هاو كاتب و en même temps كتب على l'histoire. Bon، donc ومن بعد tiré de son livre، parce que على بالنا بلي عنده كتاب. اذا ما عندكش متاكد حط tiré de وتحط، لازم تفصل هذا، لازم باش ما يحاسبكش على واش راح تحط منه. Tiré de، ما ديرش des ولا du ولا، تحط de برك، خلاص de برك، ما تكسر راسك ما والو، بصح تفصل. لازم تفصل. هذا راه ما درناهش باش نزوقو به، هذا رانا درناه باش نفصلو هذيك deux، باش ما نبدلش deux هذه. يا ودي هذه deux هذه تقدر تنقص لك قداش من حاجه. ماشي compte rendu راهو ساهل ولكن ممتنع. Donc tiret deux وتفصلو histoire de la guerre d'Algérie 1950 édition La Découverte، بلا ما دير édité وهذوك هكذا ما كانش مشكل، تقدر normal تكتب هكذا. Donc l'auteur s'intéresse، يعني هنا راح نهضروا على le thème. L'auteur s'intéresse à un événement historique، إذا كان حدث تكتبوا s'intéresse à un événement historique important qui est، ولازم تفصل، لازم تفصل. كيفاش انا عرفت le thème نتاعي؟ شفت واش هو الحوايج يتعاودوا، وهنا شوفوا رحت لهنا. انا prof و des fois هكذا نلصق شويه. Deux événements accélèrent l'élargissement، l'internationalisation du conflit. هاني فهمت باللي هذا thème. وهنايا شوفوا élargissement de l'audience internationale، بصح هنا جات كامله. وثاني في les questions يبين لنا الموضوع نتاعنا على واش راهو يهضر. راهو باين بزاف في هادو كامل، باين ها واش راه يهضر. Pardon نطول عليكم شويه بصح تفهموا. يعني هاو l'élargissement، l'audience au niveau international، بصح كانوا كل ناقصين هكذا. ولكن في هذا في ال paragraphe الاخير، في ال paragraphe الاخير بانت مليحه، élargissent l'internationalisation du conflit algérien، يعني l'élargissement de l'internationalisation du conflit algérien. Bon، خلاص حطيناها هنايا ها هو. ومن بعد واش يبدا؟ ما هضرناش على ال paragraphe، نسيت. نقدروا نقولوا باللي le texte comporte، ها le texte comporte شحال من paragraphe. ها les paragraphes رانا كتبناهم ووجدناهم. ومن بعد نبداو. Il commence، ولا تقولوا l'énonciateur commence en premier. L'énonciateur هو المتكلم المتحدث، ولا ديروا l'auteur، l'auteur احسن، parce que l'énonciateur كي يكون هو يهضر ويعطي رايه، هو اللي يهضر ويقول je، mais هنا نديروا l'auteur احسن، ولا نديروا il. Il commence en premier par، bon هنايا اذا كان événement نديرو s'intéresse à un événement important qui est، ولا كان موضوع، par exemple هذا كي نقولوا par exemple نهضروا على l'évasion، ولا نهضروا على l'exil، ولا نهضروا على naturalisation هي التجنيس، ولا نديرو parle d'un thème événement، d'un thème important qui est، ونحطو. Donc, il commence en premier par nous parler des raisons pour lesquelles les nationalistes algériens ont décidé d'élargir leur audience au niveau international. Bon, هذه بالتعبير نتاعي. لو كان نتوما par exemple يعني كيفاش رايحين تبداو تهضروا؟ تقولوا par exemple l'auteur commence en premier par nous parler des nationalistes algériens qui connaissent le risque de se trouver. صافي شوفوا نديرو il parle des، هذه اللي تتنحى تولي des. Il parle des nationalistes algériens qui، الذين. لازم هكذا جماعة. إذا حبيتوا تقولوا il dit que، ما تبدلوا والو، il dit que les nationalistes algériens connaissent le risque de se trouver. اذا كنتو درتو il parle de، اكتبوها هذو، نوتيوهم هذو زوج الاقتراحات في زوج، نوتيوهم ب la phrase. شوفوا il parle des nationalistes، هنا تولي خاطر مش معرفه، ماهيش معرفه. Il parle des nationalistes algériens qui، الذين، لازم تزيدوا هذا اسم الموصول ولا ال pronom relatif، qui connaissent le risque de se trouver face à face avec la formidable machine de la guerre française، وتحبسوا هنا فقط. ومن بعد تقدروا par exemple puis il parle des objectifs، قلنا parle، يعني هنا رايحين نوليو نقلبوها مش معرفة، des objectifs qui، de l'objectif qui est de sensibiliser، حتى نقولوا وين de sensibiliser l'opinion publique mondiale à la cause، حتى لهنا. هذا كامل شرح، هذا كامل شرح. خلاص هذا يكفيني، هذه لهنا تكفيني، هذه لهنا تكفيني. بزاف ما داروش فيا ثقه، شغل زعما انايا مانيش ن reformuler. انا ما نخليش الطفل يروح يكسر مسكين هذاك les phrases هذو كامل ويضيع علامات. والله غير تديو علامة كامله، باش نقولها لكم، علامة كامله. خاطر علاش؟ تمد حاجة صحيحه احسن من اللي تخسرها. تمد حاجة صحيحه jamais ورا كي تزيد parle de وتزيد، هذا هو la reformulation. ومن بعد تقدر تزيد هنايا: Il ajoute que dès le début du conflit en janvier 1955, la Ligue arabe attire l'attention du Conseil de la sécurité de l'ONU sur la gravité de la situation en Algérie. خلاص، تقدر تزيد هنا اذا كانت نقولوا زعما مهمه. Donc il ajoute que dès le début du conflit en janvier 1950, la Ligue arabe attire l'attention du Conseil de sécurité de l'ONU sur la gravité de la situation en Algérie. خلاص، انا واش درت هنايا؟ Il commence en premier par nous parler des raisons. انايا تبعت ال questionnaire parce que انا استاذه ونعرف كيفاش manipuler، بصح انت ما تقدرش، لازم لك تشد كيما راه، وما واش رايحين ينقصوا لك. انا نعطيها لك من دركا، ضمانتي مش رايحين ينقصوا لك. Donc il commence en premier par nous parler des raisons pour lesquelles les nationalistes algériens ont décidé d'élargir leur audience au niveau international. يعني هذه انا درتها على حسب. Il ajoute que leur objectif، نتوما هزيتو هذا ها كيما انايا. Il ajoute que leur objectif est de sensibiliser l'opinion publique à la cause indépendantiste algérienne. يعني انا شوية برك بدلت لها. Puis il passe à nous citer. وقتاش نستعملوا citer؟ شوفوا، il passe à، لازم تكتبوا à. هذو les prépositions ينقصوا لكم عليهم بزاف. Il passe، ماشي il passe de nous citer ولا par nous citer. Il passe à nous citer، يعني يعدد، يرقم، يعدد. كي يكونوا عندنا قداش من حاجه، زوج، ثلاثه. Il passe aussi à nous citer quelques organisations qui ont contribué à l'internationalisation du conflit au niveau mondial. انتوما تقدروا تقولوا il passe à nous citer par exemple، هذا تقدروا ما تهضروش عليه، خلاص هذا من بين هذو parce que شغل détail برك. Il passe à nous citer les deux événements qui les deux il passe à nous citer les deux événements qui accélèrent. Normalement حنا نديروها في ال présent، هذه هي في ال présent ولا في ال passé composé. Il passe à nous citer les deux événements qui ont accéléré ولا qui ont élargi، ولا نديرو حنا برك qui accélèrent، ما تبدلوش، المهم ديرو صحيح برك، l'internationalisation du conflit algérien qui sont le détournement de l'avion et le bombardement de ساقية سيدي يوسف. يعني تكتبوا حتى لهنا اذا كنتم ما كنتش عارفين تفصلوهم فيما بيناتهم، parce que كاين هنا ال et، يعني كاين زوج عناصر، اذا يقدر de deux événements، ولا تقدروا تقولوا du bombardement et de détournement de l'avion qui ont élargi l'internationalisation du conflit algérien. نتوما ما تعرفوش ديروا هذه، راح نديروا برك il passe à nous dire ولا à nous parler ولا à nous citer les deux événements qui accélèrent et élargissent l'internationalisation du conflit algérien. تقدروا تحبسوا هنا parce que على هذا اللي جاي منه هو الشرح، يعني هو فقط شرح، ماهوش حاجه. تحبوا تهضروا على le bombardement و le détournement de l'avion، ما هضرتوش عليهم ماهوش خطا. ومن بعد ها راهم انا واش درت: le bombardement de l'avion de ساقية سيدي يوسف qui ont accéléré et fait réussir ce projet، يعني اللي نجحوا هذا ال projet. Bon، هذه ال conclusion اللي قلت لكم داروا la mise à jour وعشات، هذه ما يديروهاش. حنا نتبعوا الناس واش راهم يديروا حنا بصح، parce que علاش؟ حنا نهار بدينا نخدموا et tout، هذه كانت طلبوها لنا. دوكا نحاوها، mais كي نحاوها هذه تقدروا ديروها، كي ديروها بهذه الطريقة بالعكس راح تزيد من النقاط تاعكم، مش رايحة تنقص من النقاط نتاعكم. Donc انا راح نعطي لكم هذه دائما خدموا بها. L'historien veut à travers، من خلال، à travers ce texte، يعني وحاب من خلال هذا النص، nous informer sur le rôle colossal joué par le FLN et à faire، ثاني تحبوا ديروا باك فاصلة، à faire connaître، يعني تعريف، هي كيف كيف، la question، القضية الجزائرية، la question algérienne au niveau international. هذا le compte rendu تاعنا. ان شاء الله نتمنى كنتوا فهمتوا يعني كيفاش نخدموا. Bon، هذه الورقة تاعي دائما نخدم عليها le compte rendu critique، malgré هاكم تشوفوا فيا انا استاذه وكلش، ولكن نحب نكون خدمتي organisée باش هكذا نخدم دائما خدمة نظيفه. شوفوا هنايا كي تحبوا تكريتيكي ولا تيفالوي تقويم ولا تقييم نص ادبي ولا تهضروا على le style. وحده قالت لي: استاذه، علاش ما تهضريش على le style؟ Le style نهضروا عليه نهار يكون عندنا les marques de subjectivité، تكون la subjectivité طالعه، ولكن اذا كانت subjectivité faible وكون objectif، علاش نهضر على le style؟ ما يهمنيش le style. Donc ما شافتنيش باللي في نصوص اخرين راني هضرت على le style. Alors le style utilisé par l'auteur est simple ولا compliqué؟ Simple parce que bon، le style هنايا جماعه، شوفوا، نقدروا نهضروا قبل le style، نهضروا اذا في le texte objectif نهضروا على le style، mais نقولوا زعما يسمى كي يكون وقتاش نهضروا عليه بزاف؟ كي يكون عندنا les modalisateurs et tout، mais نقدروا نهضروا عليه en général، le style en général ما نقدوهش بزاف. نقولوا le style utilisé par l'auteur est simple ولا compliqué؟ علاش simple؟ Parce que il s'adresse à un public hétérogène et large. صافي، هنايا كي يكون يهضر مع ناس بزاف، يعني hétérogène et large، يعني كي يكون يعني témoignage ولا هكذا، معليش، يعني حاجة normale يقدروا الناس كامل يفهموها. Compliqué كي يكون informatif. انايا دائما راني ندير هذه ال style simple و يعني ننتقد le style ثاني. قلت لكم كي يكون le style، كي يكون النص نتاعي objectif، موضوعي، le style تاعو يكون compliqué ماشي simple. علاش؟ Parce que il s'adresse à un public homogène et cultivé. هاد ديروها برك هكذا، homogène يعني ماهوش متنوع، homogène. علاش homogène؟ شوفوا الكلمات اللي راه يستعمل فيها، gouvernement، يستعمل par exemple هذه la Ligue arabe. Est-ce que اي واحد راح يفهم la Ligue arabe؟ انا حتى انا ما فهمتهاش. La conférence des non-alignés، عدم الانحياز، est-ce que هذا اي واحد راح يفهم هذو les mots techniques؟ هذو les mots ما تقدرش تفهمهم، impossible. Donc هنا لازم انا راني درت هنا في ال compte rendu critique، بصح ما على باليش الورقة وين راهي، دوك انا نوريها لكم de toute façon ومن بعد. المهم نتوما هذه دوك نحطها لكم في الرابط، شوفوها باش تولوا تعرفوا تخيروا بها. Il a employé des modalisateurs. هنا le style تاعنا كي نبداو نهضروا كاين عندنا les marques de subjectivité اللي نظل نهضر عليهم pour désigner la violence، l'atrocité هذيك. Il était، ولا كان objectif نقولوا il était neutre parce qu'il fournit des informations universelles. يعني تخيروا دائما يا اما هذه لكان subjectif، يا اما bon ما نقولوش subjectif ولا ما نخصوش، يا اما تستعملوا هذه، يا اما تستعملوا هذه، يا اما تستعملوا هذه، يا اما تستعملوا هذه. يعني ما تقدروش تستعملوهم في زوج parce que هذه ضد هذه، هذه ضد هذه. Bon، من بعد ولا نقولوا il a employé des modalisateurs. Grâce à ce vocabulaire، l'énonciateur nous fait revivre les émotions de ces moments tragiques. يعني ولا grâce à ce mot ولا grâce à cet adjectif ولا عندنا ولا راح نديرو هذه، يعني راح تهضروا على رايكم الخاص، راح تقولوا pour conclure، je peux dire que l'auteur utilise un vocabulaire، هذه ثاني كيف كيف ثاني évaluer le facile، clair et très accessible à la plupart des élèves، bien qu'il y ait quelques mots difficiles tels que، وتحطوا هكذا. Quant aux idées du texte, elles sont bien enchaînées. Le style utilisé par l'auteur est basé sur la simplicité. إذا كانوا ما استعملناش بزاف الكلمات هذوك les techniques et tout, ولا نقدروا نديرو pour conclure, je peux dire que l'auteur a pointé du doigt un fait historique ولا un événement historique important. الا كان هذا l'événement historique هذاك شغل حزين ولا نقولوا dont les plaies restent encore ouvertes, يعني الجروح ولا هذاك les traces هذوك ولا les cicatrices restent encore ouvertes et qui nous touchent de près. Moi, ولا نقدر نكملوها هذه ولا نقسموها normal. Moi, personnellement, je partage entièrement son analyse, يعني اذا كانت هذه في l'argumentation. L'auteur use d'un vocabulaire facile parce qu'il s'adresse, هذه كيما الاخرين. خليوني هنا ننظم مليح العمل تاعي, بعد نقول لكم نحطه لكم في ال communauté. هنا نوري لكم كيفاش خدمت de façon تاع ال critique. Donc حنايا كي ديروا هذاك ال compte rendu objectif وتخلصوه ومن بعد رايحين نتوما ما ديروش هذه تاع les langues, هذه ما رايحين تنحيوها. هذه رايحين تنحيوها. واش رايحين ديروا؟ ديروا في بلاصتها هذو, soit هذه soit هذه. رايحين نقراو الاولى. Je peux dire que l'auteur a pointé du doigt un fait historique. C'est un acquis important pour notre progéniture, le FLN, le FLN qui a réalisé un succès majeur durant la période coloniale à faire entendre la question algérienne au niveau international. يعني درت باللي l'auteur راهو اشار على حدث تاريخي مهم جدا, مهم يعني هو كشغل مكتسب les générations, يعني الجايين هذوك ال progéniture تاعنا, le FLN اللي هو حقق succès يعني كبير يعني اثناء الثوره التحريريه لاسماع القضيه الجزائريه au niveau international. ولا راح نديرو هذا ال modèle. L'historien Benjamin Stora s'adresse dans son texte à un public homogène et cultivé. يعني ماهوش متنوع le public اللي راه يهضر معاه, parce que علاش؟ Il a employé des mots et des expressions techniques comme confédération internationale, ولا تقولوا des mots politiques comme en confédération internationale, la conférence des non-alignés. Il était objectif dans son discours, neutre, en étant loin de jugement et de commentaires. كان بعيد على les jugements et les commentaires. Il a utilisé des phrases déclaratives, des هذوما اللي قلت لكم les marques d'objectivité. يقولوا لي مدام علاش درتينا les marques d'objectivité؟ Les marques d'objectivité et de subjectivité و les figures de style و la rhétorique, هذوك باش نديرو في ال critique. Des sigles كيما هذيك FLN FLN, هذوك les débuts تاع des phrases nominales, parce qu'il est objectif, bien sûr. Il a adopté une progression thématique dérivée, bon, dérivé avec deux R. Donc dérivé ولا par exemple éclaté هكذا, parce que انا ننسى éclaté. راني درت هذه الدرس تاع la progression thématique parce que هذه تخص النص اللي فيه les informations. Pardon, سمحوا لي. Alors هنا il a adopté une progression thématique éclatée. Les informations données dans ce texte reflètent un haut niveau de culture. يعني وبعد عطيت رأيي الخاص, قلت باللي يعني هذه المعلومات اللي في النص يعني تعكس مستوى كبير من الثقافة. ان شاء الله انا كنت يعني لبيت لكم الرغبة تاعكم, وان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا بزاف. وش نقول لكم؟ بارطاجيو le max ودعوا لي دعوة الخير. سلام.